Manipud iti Core TV News Center. Idanonmi kadakayo dagiti nabara nga damdamag. Mapagtalkan, mapangnamnamaan. Daytoy ti Press Corps. Manipud ditoy Core TV News Center, naimbag nga oras, Ilocos. Adtoy dagiti damag nga nasagap ti Core TV News Team iti daytoy nga lawas. Damag nga kompleto ken detalyado. Daytoy ti Press Corps Weekend Edition. Ti paulo dagiti damdamag. Ubing mapapati a naikali. Provincial Rabies Month agdama a maselebraran. Nadumaduma nga programa impakaammo ti TESDA Secretary. Mason iti Ilocos, maikkan ti training. Reaksion ni Vice Mayor Ryan Singson iti reconsideration ti helmet ordinance. Ammoen. Lady bus driver, ipaay ti TESDA. Nagadal iti dressmaking ken tailoring, nagturposen. Nagadal iti VSTI, nagturposen. Balasitang mapapati a narames. Pannakalapped iti sakit a tuberculosis. Senyales dagiti dingwen nga addaan rabies. Nadumaduma nga programa iti ili a Santo Domingo impakaammo iti mayor. Baro nga uniporme dagiti empleado iti ili a Santo Domingo naipaay. Task Force Tigdas maisaysayangkat. Sectoral Consultative Meeting naaramid iti Ilocos Sur. Chess ken motocross competition naisayangkat iti siudad a Candon. Utah Jazz pinarmek iti Hornets. Ti detalye dagiti damdamag. Maysa nga ubing ti mapapati nga naikali sadiay ili a San Vicente. Naammoan nga ti mismo nga ina ti ubing ti makingapuanan kadaytoy a pasamak. Agdaman nga sapsapulen dagiti otoridad ti nasao nga ina. Ti detalye, danon ni Press Corps Ryan Pardo. Naalarma dagiti agnaed iti Barangay San Sebastian, San Vicente, Ilocos Sur, gapuanan ti pinagturong dagiti kameng iti kapulisan iti nadakamat nga ili iti barangayda. Basar ti imbestigasion nga imparuar iti PNP San Vicente, babaen iti maysa a text message iti maysa a concerned citizen nga adda naikali nga ubing iti arubayanda, ket ditan nga napanda iti naitudo nga nakaikalian iti nasao nga ubing. Ti panagtultuloy iti imbestigasion iti PNP San Vicente nga indadauluan ni Police Senior Inspector Nilo Racuma ket nabigbig iti nagan a Rose nga agnaed iti siudad ti Vigan, iti akin-anak iti mapapati nga nakakali nga ubing nga live-in partner iti managan iti Rogelio Ritamal nga agnaed iti nasao nga barangay. Umuna nga aksion, pantay kinita nga ta no usto daydiay impormasion nga adda ti naikali nga ubing diay iti San Sebastian. Ket kas nakitayo met nga awan met iti nagyenna daydiay kinalida nga abut. Isu ngarud nga first, kasano nga ibagatayo nga adda ti inkalida nga ubing? But awan met ti nakitatayo. But isu ngarud nga agdamdamagtayo dagiti tattao, pagalaantayo iti impormasion no usto nga talaga nga adda ti naikali nga ubing. Nakuna pay ti nadakamat nga opisial nga marigatanda iti panag-imbestigarda, gapuanan ta awan met ti mayat nga makipagtinnulong kaniada, ken no adda man makapatpatangda ket sabasabali iti ibagbagada. Definitely, Brian, kasi nga talaga iti ubraantayo. Sapulentayo daydiay amin nga connection datoy nagannak nga managan iti Rose. Barbareng no danto met laeng iti makaited ti impormasion no sino nga talaga kinataona, kompleto nga naganna, ken daydiay pagtaltalinaedanna. Ti maysa pay nga nakapatpatang dagiti kameng iti kapulisan ket ni Manang Waning nga isuna kan iti pagpapailutan ni Rose idi masikog pay lang isuna. Haan, hangay mali 16. Ano, ti lang pinakakitakon ko di baga niluton nga naganaken, kunana. Ni, apay naganak, di man nililut, kuna met. Di Lunes. Nikka met ton. Nakuna met ti Barangay Captain Felix Rugnao nga inikkanda iti agdang nga insigida idi naammoanda iti kastoy a napasamak iti masakupanna. Awanen a, sir, ta idi nasengngetankami pay ditoy nga nagyan ditoy. Idi gapu ta kuan, sumengngет metten, pinanawanmi adtoyen. Wen a ta parte amin ti San Sebastian datoy, sir. Ngem daydiay nga babai ti damagko, uray siak a kumangamo, taga-Vigan, kunada. Ti panangipatpatang iti press corps kadagiti agnaed iti nadakamat nga barangay nga iti mapapati nga suspek a managan a Rose ket inyanakna iti ubing idi Marso 16, daytoy met la nga tawen. Ken iti maysa pay nga am-ammoen iti kapulisan no sisibiag wenno natayen idi inkalina iti anakna. Para iti Press Corps, Ryan Pardo. Iti sabali nga damag, agdaman nga maselselebraran ti Rabies Month ti probinsia ti Ilocos Sur. Ti detalye idanon ni Press Corps Mary Ann Diga. Agdama a maisaysayangkat iti Rabies Month ditoy probinsiatayo nga Ilocos Sur. Sigun ken ni Dr. Ernesto Mendoza, Provincial Veterinarian, naiwarasdan dagiti rabisin wenno dagiti anti-rabies vaccine kadagiti agduduma nga ili iti probinsia. Kua, Rabies Awareness Month, tatta ti bulan ti Marso. So nga agbakbakunakami tatta ti rabies. Iti napalabas a Rabies Month, sigun ken ti Provincial Veterinarian, addaan 11,247 ti bilang dagiti dingwen nga aso a nabakunaan iti anti-rabies. Ken ita agdama ket 500 ti nabakunaan iti siudad ti Vigan. Dagiti aso a mabalin a mabakunaan iti anti-rabies ket mangrugi iti 3 months old agpangato. Kada maysa kadakuada ket mainjeksyonan iti 1 cc a rabisin. Dingwenna nga mayat nga pabakuna, ket di mabakunaan tayo dagiti. Nasao pay ti Provincial Veterinarian, whole month ti Marso iti panangtedda iti free anti-rabies, ken mabalin pay a ma-extend daytoy inggana maibus iti agas. Ti rabies vaccine awareness month, ket inggana ti whole month ti March daytoy. Ngem agtultuloy pay met laeng ti bakunami, no adda mabati, no adda umay agpabakuna, ket bakunaanmi. Dagiti haan nga nakapabakuna. Ken innayonna pay, napintas daytoy a proyektoda a mangsalaknib dagiti dingwen a kas iti aso ken pusa. Kasta metten iti amoda kontra rabies. Mainaig iti daytoy, sisasagana latta dagiti municipal livestock coordinators a mangbakuna kadagiti tarakentayo nga aso ken pusa. Basta bisitaen laeng dagiti veterinary office iti ilitayo, Lunes ingganat Biernes, oras ti alas 8 ingganat alas 5 ti malem. Para iti Press Corps, Marian Diga. Impakaammo iti TESDA Secretary dagiti nadumaduma nga programa iti nasao nga opisina. Daytoy ket kabayatan iti ibibisita iti Secretary General ditoy probinsia. Adda report ni Press Corps, Michael Layante. Kabayatan iti bibisita ni Secretary Joel Villanueva iti TESDA wenno Technical Education and Skills Development Authority iti probinsia nga Ilocos Sur, ditoy nga impakaammona dagiti nadumaduma nga programa ken plano ti nasao nga opisina. Ken no ania pay dagiti kasapulan nga obraen para iti pagsayaatan ti kaaduan. Segun iti Director General ti TESDA, maysa nga kitkitaen ti nadakamat nga opisina ti problema maipanggep ti trabaho. Ta segun iti nasao nga opisial, adda dagiti nakaturposen iti kolehio a dagitoy ket awan ti pagsapulan. Iti daytoy a banag, kuna ni Secretary Villanueva nga kasapulan a dagitoy ket matulongan. Maysa pay ditoyen, kuna ti Director General, ket iti panangted ti suporta kadagiti pada a Pilipino nga agproproblema iti sabali a pagilian. Banag nga nagkunaan ti nadakamat nga opisial nga adda latta a sidadaan nga tumulong dagiti nadumaduma nga ahensia. Gusto ko lang pong sabihin ay meron po tayong ahensya na nangangalaga sa pagsasanay at pagbibigay ng empowerment sa ating mga kabataan, sa ating mga, hindi lang ho kabataan kasi wala naman hong age limit dito sa call centers, kahit ho 45, 50 years old ka, pupwede kang maka-apply at kahit nasa loob ka ng bahay mo, pupwede mong gawin yung iyong trabaho. So, tayo po dito ay bumisita po tayo dito sa Ilocos Sur at nakita natin yung ganda ng probinsya at yung potential, and sabi nga po nila, there's always room for improvement at narito po tayo para i-enhance po natin yung ating mga ginagawa dito, and we make sure na ma-maximize natin yung ating resources, magawa po natin yung dapat nating magawa, at higit sa lahat, mabigyan natin ng mas magandang kinabukasan ang ating mga kababayan. Kalaksidan kadagitoy, pinasingkedan pay ti TESDA Secretary nga adu manen dagiti programa a nakasagana nga ipaay ti nasao nga opisina a dagitoy ket dakkel iti tulong nga maited iti kada individual. Babaen met iti TESDA ti probinsia nga Ilocos Sur, ditoy nga naidanon iti Director General dagiti kiddaw, plano ken kasapulan dagiti kaprobinsiaan nga ipaay iti Technical Education and Skills Development Authority. Nupay nakuna ti nasao nga opisial nga adda iti nadanonna a problema iti TESDA ken aminado daytoy nga agkurkurang iti pondo tapno masuposopan dagiti kasapulan ti TESDA ket babaen iti tulong dagiti nadumaduma nga local government unit, kunana nga aramiden amin a kabaelan ti nadakamat nga opisina. Para ti Press Corps, Michael Layante. Babaen ti tulong ti maysa nga kompania ken ti TESDA, maikkan ti training dagiti mason ti Ilocos Sur. Adtoy ni Press Corps ni Sel Benitez. Babaen iti pannakitinnulong iti TESDA ken ti maysa a kompania dagiti agar-aramid ti semento iti pagilian, mas manayonan dagiti agkakalaing nga masontayo, gapuanan ta adda iti maidiay a training para kadakuada. Daytoy ket nagkinnamayetan ti TESDA ken ti Holcim. Daytoy agargaramid ti Holcim Cement. Ta ti maysa nga programa ti Holcim ken TESDA, ti main objective is to develop world-class masons. Dagiti nalaing agpalitada, nalaing ti tile setting, nalaing anything which has got to do with cement as one of the materials. Ditoy a mas manayonan pay dagiti ammoda kadaytoy nga saan lang dagiti nadanonandan nga obra dagiti nagdadamo, no ketdi sanayenda dagiti baro a wagas ti panagmasa iti semento. Yung atin pong program is hindi lang po ito pagre-recognize sa ating mga magagaling na mga mason, kundi po yung we give them the training, the skills para maging isang magaling na mason, ano. So, kaya makikita na apat po yung ano natin, apat po na levels yung ating programs. Okay. Saan a mailibak nga ditoy pagiliantayo a Pilipinas iti paggapgapuan dagiti agkakalaing a mason nga agtrabtrabaho dagiti sabali a nasion. Mas kaykayat pay dagiti ganggannaet iti aramid dagiti Pilipino, gapuanan iti nadalus ken kalidad nga aramid. Palagay ko, tayo yung may pinakamagaling na mason, ano. Siguro naman, kahit na wala pang training na ibibigay yung ating, ang Holcim, ang TESDA, at saka yung ASIW, yung mga partners natin, makikita mo na reinforcing yung nalalaman nila and trying to formalize yung mga skills na gusto natin na develop sa ating mga masons through, yun nga, yung giving of in situ certifications. At least kung if they apply sa abroad, no, malaki yung chances nila na ma-accept abroad. Pakaseknan kadaytoy, adda naaramid a launching iti maysa a kompania, babaen metten iti panangbayabay iti TESDA, a dinar-ayan dagiti mason iti Ilocos. Addaan 50 a mason iti dimmar-ay kadaytoy a naggapu iti probinsia iti Ilocos Norte, pakairamanan payen iti Ilocos Sur. Panggepna ngamin daytoy tapno madevelop pay dagiti Pilipino a mason numan pay adu dagiti ammodan. Ito po yung launching po ng ano namin, roadshow para sa selection, nominations ng aming Galing Mason program. Kagiddan daytoy, mangbirbirokdan iti nalaing a mason a mapan makisalip ti regional contest. Iti mapagasatan kadaytoy, mapan iti national ken makibalubal kadagiti kakalaing a mason iti Pilipinas. Idi ngamin napan a taw-en iti probinsiatayo nga Ilocos Sur iti nangabak ti regional, ken mangnamnama manen ti kaaduan nga ditoynto manen probinsia ti makaala iti titulo. Para iti Press Corps, Nisel Benitez. Adu pay a damag ti idanonmi kadakayo ti panagsubli ti Press Corps Weekend Edition. Padaanan ti sumaruno a damag iti Press Corps Weekend Edition. Reaksion ni Vice Mayor Ryan Singson iti reconsideration ti helmet ordinance. Ammuen, lady bus driver, ipaay ti TESDA. Nagadal iti dressmaking ken tailoring, nagturposen. Nagadal iti VSTI, nagturposen.